Dia tak pernah tampil di layar, namun tanpanya, film dan kartun terasa hampa. Dialah sang seniman suara. Langkah kaki, desir angin, pintu yang berderit, cipratan air. Semua lahir dari tangannya yang penuh imajinasi. Pekerjaannya nyaris tak terdengar, tapi tanpanya, dunia fiksi kehilangan nyawanya. Setiap suara ia bangun dari nol. Ia membayangkan, mencoba, gagal, lalu mencoba lagi, hingga akhirnya sempurna. Kadang butuh ratusan percobaan, hanya demi satu bunyi yang terasa benar. Dedikasinya luar biasa, dan hasilnya tak ternilai. Seni ini disebut folly, dan orang-orang sepertinya membuat kita percaya bahwa yang fiktif bisa terasa nyata. Di balik setiap adegan epik, ada dunia kecil yang ia ciptakan. Bukan dengan kamera atau cahaya, tapi dengan suara-suara yang menyentuh indera. Dia tak butuh sorotan, karena setiap suara yang ia ciptakan sudah cukup untuk bicara.